4 perkara. Barang siapa yang diberi Allah 4 perkara itu, maka sungguh dia diberi kebaikan dunia akhirat. Bila 4 ini ada lawan kita, sudah kita orang paling beruntung dunia akhirat. Pertama, qalban syakira, hati yang bersyukur. Qalban syakira, hati yang selalu bersyukur kepada Allah. Artinya bersyukur kepada Allah itu kada sulit kalau kita mau memandang yang tersisa. Kalau kita mau memandang yang tersisa, maka kita kada akan melihat sesuatu itu merupakan sesuatu yang sulit untuk bersyukur. Nah, bila kita memandang sesuatu yang hilang, nah kita akan sulit untuk syukur itu. Tapi bila kita selalu memandang apa yang tersisa, itu jalan paling mudah untuk selalu bersyukur kepada Allah. Selalu memandang yang tersisa. Dan ini ibadah yang paling tinggi martabat di sisi Allah. Qalban syakira, hati yang selalu bersyukur kepada Allah. Contohnya memandang yang tersisa, kita umpamanya sakit, sakit kepala. Kalau kita pandang sakit kepala, kita sulit untuk bersyukur kepada Allah. Karena kepala sakit. Kepala sakit itu kita kadang mau bersyukur. Syukur itu kadang mau memandang kepada yang sakit. Syukur pasti memandang kepada yang nyaman. Nah, kalau kita sakit kepala, ujar para ulama suluk, supaya kita bersyukur dengan sakit kepala itu kayak apa? Kita pandang nang tersisa, nang kada sakitnya. Banyak lagi nang kada sakit tuh. Mata kada sakit, gigi kada sakit, tangan kada sakit, parut kada sakit, batis kada sakit. Banyak banget nang kada sakitnya lagi. Namun memandang nang tersisa itu, maka hati kita kawa syukur walaupun sedang sakit kepala. Nah, kan umat Nabi kita di akhirat itu yang kada tahu di hisab, yang kada tahu di huru hara, yang kada tahu di timbangan amal, yang kada tahu di siratal mustaqim. Begitu bangun di kubur langsung ke halaman surga. Itu siapa? Orang nang kalbun syakir, hati yang syukur. Ini kada tahu. Begitu bangkit dari kubur sampai ke pintu surga. Dia malaikat, kamu sudahkah di padang mahsyar? Kami kada tahu padang mahsyar. Kamu sudahkah dihisab? Kami kada tahu hisab. Sudahkah ditimbang amal? Kada tahu timbangan. Sudahkah menyebarang siratal mustaqim? Kami kada tahu siratal. Kenapa jam sampai ke sini? Kada tahu juga. Siapa garang ikam ini? Kami umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa garang amalan ikam? Nahnu nahmadullah ala kulli hal. Kami selalu bersyukur kepada Allah dalam tiap-tiap keadaan. Nah, artinya kita bisa bersyukur kepada Allah dalam tiap-tiap keadaan itu bila kita bisa memandang nang tersisa. Nah, bila memandang tersisa, kau bersyukur. Kayak orang kemalingan datang kepada Imam Sahal Tustari, wahai Sahal Tustari, ulun kemalingan. Adakah amalan supaya orang membulikakan? Udah Sahal, kamu udah perlu beramalan. Kamu bersyukur lawan Tuhan. Bersyukur apa? Ulun kehilangan harta. Untung kada iman ikam na hilang. Untung kada iman ikam nang diambil maling. Nah, jadi memandang nang masih ada. Nah, apapun kejadian-kejadian yang susah, bila kita masih memandang nang ada, itu nyaman. Bisi anak 4 seekung nang kada kawa diurus. Mun kita pandang nang kada kawa diurus, kita kada kawa bersyukur. Bila memandang 3 nang masih baik, kawa bersyukur. Untung seekung aja nang kada kawa diurus seka-4-4-nya. Jadi caranya kalbun syakir itu adalah memandang tersisa. Bila mau memandang tersisa, bisa bersyukur. Satu itu.
Bila orang diberi Allah qalban syakir, itu sudah satu dimilikinya keberuntungan. Yang kedua, walisanan dzakira, lisan yang berzikir. Nah, lisan yang berzikir kepada Allah. Dua. Yang ketiga, wa badanan 'alal bala sabira. Nah, badan atas bala sabar. Bila memandang kepada bala itu sabar. Bila memandang kepada yang tersisa itu syukur. Yang keempat, wa zaujatan la tabghihi hauban bi nafsiha wa malih, istri, bini yang tidak menuntut dia akan kebinasaan pada dirinya dan hartanya. Artinya bini nang mendukung, bini nang mendukung lakinya ini untuk jadi orang yang dikasihi Allah. Bini nang mendukung kita untuk kita tambah dekat lawan Allah. Jadi bila empat itu ada pada kita, sudah kita memiliki kebahagiaan dunia dan akhirat. Kan ngalih jo mencari bini yang mendukung nih. Nah, bini yang mendukung kita di jalan Allah. Kita beramal, bini suka. Kita bersedekah, bini suka. Kita berbuat baik, bini suka. Nah, padahal bini ini bermodal suka aja ini dapat syafaatnya di akhirat. Bermodal ketujuh aja. Bini-bini itu kada perlu beramal banyak. Laki beribadah ketujuh. Laki bersedekah ketujuh. Laki berbuat kebaikan ketujuh. Mestinya kada mudah ketujuh itu aja. Nah, sudah mengiringi lakinya ke dalam surga. Namun kada ketujuh kita tinggal di neraka kayak ini ngatakan ya. Kita tinggal lakinya makan masuk surga. Kita tinggal di neraka sorangan. Lakinya orang bidadari kita di surga. Wa zaujatan la tabghi hauban